Selâm aleyküm, saat 12:30, bugün Qırım işğaliniñ 958-nci künü ketmekte, efirde Zaman yayını. Qırımda saba yañı tintüv ve yaqalanuvlardan başlandı. Tañ atmazdan Rusiye FSB hadimleri OMON yardımı ile Mamaq, Strogonovka, Vasiyet qasabalarında yaşağan qırımtatarlarnıñ evlerine basıp kirgenler. Şaatlar bildirgenine köre, tintüvler ağa-qardaş Teymur ve Uzair Abdullayevler evlerinde ötkerilgen. Olarnı FSB idaresine soravğa alıp ketkenler. Destek köstermege kelgen qomşu ve soy-soplarını OMON hadimleri evlerge yaqın bile qoymağanlar. Vasiyet köyünde tintüv keçirilgen vaqıt yüregi yaramağan apayğa çağırılğan acele yardım ekimlerini silâlı insanlar hasta yanına keçirmege qarşı çıqqanlar. Едут автозаки. Вот и пришли наши так называемые защитники. Раз, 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 два, раз, два, раз, два. Пацаны, вы нас защищаете, нас, они в нас стрелять хотели. Вот лежит женщина, а вот врачи, а врачей не пускают. Вот это да. Ура, чего не проходите? Пустите врачей хотя бы, что вы делаете? Женщина, вы врач? Вот Пойдите пройдите. посмотрите, вон больной. Я Чего вас- смотался, давали, да через низ проходите. Плохо Что проходите, такое? не смотрите на них. Где основания, что именно они террористы? Вы не имеете права просто так приезжать без всяких оснований. Собрали. Никто вас не боится, понятно? Никто. А вы нас боитесь, видишь, с автоматами. С дубинками. Вот стоит. Вот повели нашего соседа, нашего родственника. 26 лет он здесь прожил. 89 -го года они здесь. Одни из первых приехали сюда. Брат, мы с тобой! Мы с тобой, брат! Аллах с нами! Альхамдулилля! Смотрите делать! Брат! Kamenka qasabasınıñ Kollektivnıye sadı massivinde rus silâlı quvetleri Ayder Saledinov, Rustem İsmailov ve Emil Cemadenov evlerine basıp kirgenler. Bugün tintüvge oğrağanlarnıñ çoqusı bu sene acılıqqa barğanlarındandır. Advokatlar bildirgenine köre, bu beş insannı Hizb ut-Tahrir birleşmesine alâqası bardır dep terrorizmde şekleyler. Шел с оружием, блядь, еще кидается, блядь, тут детей трогает. блядь. А я не хочу там жить, понятно? Спокойно ты стой. блядь. Мои дети Кто такой, что злее тебя на «вы» будут, чем называет? я. Вашим детям будет хана. За то, что вы так Я относитесь что к нам. хочу? Я хочу, чтобы моего друга отпустили. Я тебе сказал, что я хочу. Отпусти. У меня там сестра Ты беременная, спросил, я двое тебе детей отвечаю. вот такие. Ну все, вот я, я тебе Зашугали, спросил, я пришли тебе с сказал. автоматами. Ну, В 6.50 своему клиенту, Джамадинову Эмилю, э, следователи не пускают на обыск адвоката. Э, собрались люди. Будем обжаловать данные действия следователя. И я думаю, что данный обыск признают незаконным. И, соответственно, все, что будет найдено или подброшено, э, тоже будет признано незаконным. Bizim din qardaşlarımızğa yardımcı ol, ya Rabbim. Аминь. İmanlarımıznı qaviyleştir, sen yolundan adaşmayıq, ya Rabbim. Ya Rabbim, Allam, bu dünyanı tek musulman bolıp qaldırayıq, ya Rabbim. Sen razılıq qazanıp, inşallah, cennetni bizge ber, ya Rabbim. Beş ay evelsi mayısnıñ on ekisinde Bağçasarayda dört qırımtatarı yaqalanğan edi. Enver Mamutov, Zevri Abseitov, Rustem Abiltarov ve Remzi Memetovnı Hizb ut-Tahrirge alâqalıdırlar dep yaqaladılar. Episi çoq balalı babalar. Buna baqmadan, keçenleri ötkerilgen mahkeme toplaşuvında olarğa apiste tutuv müddetlerini kelecek sene yanvarniñ on ekisine qadar devam ettirdiler. Rusiye Meclisni İGİLnen bir seviyege qoydı. Bu aqta Meclis reisi muavini Ahtem Çiygoznıñ advokatı Nikolay Polozov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, insan aqları bozuluvı boyunca Qırım eñ sıcaq noqtadır. Сейчас в Крыму складывается наиболее тяжелая ситуация с политическими заключенными. Фактически идут неприкрытые репрессии в отношении крымских татар. Недавний запрет Межлиса, признание его в России запрещенной организацией. То есть, по сути, Россия поставила Межлис на один уровень с ИГИЛом. Все это свидетельствует о том, что там сейчас наиболее горячая такая точка в нарушениях прав человека. Кроме того, это обусловлено тем, что в отличие от России, в Крыму, скажем так, еще более худшие условия для работы. Там отсутствует консульская поддержка со стороны Украины, там отсутствует независимая пресса, то есть даже украинские журналисты туда не могут приехать. Там не присутствуют иностранные представители международной организации. И в этих обстоятельствах помочь этим людям мой долг. Kabulda şiitler camisinde Aşura künü qayd etilgeni vaqıt silâlı ücüm neticesinde eñ azı 14 kişi elâk oldı. Eki-üç insan politsiya urbasını kiyip silânen camide olğanlarğa qarşı ateş açqanlar. Soñra ücüm etkenlerniñ biri beline bağlı olğan bombanı patlatqan. Ücüm etkenlerden birini politsiya hadimleri atıp öldürgen. Когда нападавшие вошли в святилище, они сразу же начали стрелять. Там был мой друг, Палаван Сами. Я видел много убитых и раненых. Мне удалось вынести ребенка, девочку и еще женщину. Я вынес троих. Gecesi Yalta yalısında suvda yaldağan kran çökken. Bu aqta işğal olunğan Qırımnıñ MÇS idaresi bildire. Beş erkân azası qurtarılğan, daa üçüni qıdıralar. Gemi Artek yalısında çalışqan soñ Aqyarğa qaytqanda suv tübüne ketken. Deñizde furtuna olğanı içün qurtarıcılarğa qıdıruv işlerini alıp barmaq içün zor keledir. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Bir-biriñizge muqayt oluñız, nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız, daima ATR ile oluñız.